kibazo cyavuzwe kisubizwa ry'amamoto n'amadukuduku mu gisagara ca Bujumbura. Ni ingingo yafashwe n'abahinga baravye ivyaha bikorerwa mu gisagara ca Bujumbura. Yanavuze neza yuko uno munsi bagiye gukurikirana neza ivyo vyaha babona ko vyagabanutse cane, hariho n'ivyaha mbere bitakiboneka mu gisagara ca Bujumbura. Abo bahinga bari bafashe iyo ngingo bararaba ko kubijanye n'ubuhinga ico ciyumviro gishobora kuja mu ngiro. Ico twomenya ni kimwe nk'abarundi, tumenye neza yuko hariho ivyo twaciyemwo kandi vyadushikanye kure. Umutekano ni karahara mu Rwanda ntibacuba, nta kintu na kimwe dushobora kuronka tuguranye umutekano. Ingingo rero yafashwe ku mvo z'umutekano ni ukuraba ko icyo kibazo c'umutekano no munsi n'ahubwo kitakiriho. Ejo usanga hariho ubuvuze ngo bigende uku, hama wabigenze ugasanga dusubiye n'ahubwo dusubiye mu kangaratete. Ico nagira nshikiza nkaho gikomeye cyane nico cyuko nta mategeko yatanze iciyumviro. Atanze iciyumviro rero abo bahinga bari bafashe ingingo y'ubuhinga nibo gukorera kuri ico ciyumviro yatanze, barabe yuko bijanye n'ubuhinga ko bishoboka. Aho rero niwo muco nagire ntange. Ico nagire menyeshe nuko abasirikare bose bari kugarukana amahoro mu gihugu cya Somalia muri kimwe yavuze bita Timis, bose batwagwa n'urwego rumwe muri eta major imwe. Ni ukuvuga yuko uko abasirikare bacu bafashwe niko n'abandi bose bafashwe. Ntihagire uwifata rero ngo n'abarundi gusa bariko barahohoterwa, oya ni bose. Nico gituma nyakubahwa mushikiranganje yashikirije ati nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu icyo kibazo aragifashe mu minwe kugira ko ako gashiru kabute katevye baraba ukuntu boba barabasahiriza, hanyuma kabonetse gashike gasubira hamwe kari kavuye. N'ibindi bihugu bishobora kuba bikora uko nyene kugira imyidogo ibe mike. Ariko rero mumenye yuko ako gashiru kabuti iyo kabonetse, mwumvise ngo habonetse akuku kwezi, kaba kabonetse ku ngabo zose ziriko zigarukana amahoro mu gihugu ca Somalia, ntaba ari ku Barundi gusa. Iyo bitevye rero biteba ku ngabo zose, ntibiteba ku ngabo z'igihugu cacu c'u Burundi.